Kial Dio faris mian filinon introvertita? Mi ne volas treni ŝin el ŝia dormoĉambro ĉiufoje, kiam mi volas esti kun ŝi. Ŝi eĉ ĉesis ludi siajn plej ŝatatajn videoludojn. Ĝuste la pasintan semajnon mi trovis ĉiujn kaŝitajn kameraojn sub la lito de Vitinero. Mi ne volas esti feke filmata ĉiutage! Ŝi kriis. Ŝi neniam aprezas ion ajn kion mi faras. Ŝi diris al mi, ke ŝi ne volas kameraon antaŭ sia vizaĝo ĉiutage. Do mi kaŝis ilin, por ke ŝi ne povu vidi ilin. Kaj jen ŝi ne aprezas tion. Kial Dio faris mian filinon nedankema? Hodiaŭ mi trovis enskribaĵon ŝian sur la kuireja tablo. Panjo, estas sufiĉe por mi. Mi scias kiel vi ĉiam diras, ke mi estu dankema kaj ke mi estas fama, ke mia vivo estas vidata de tiel multaj. Sed mi ne volas senti min tiel. Mi eĉ ne sentas min kiel homon. Mi pensas ke mi ne montras min al la mondo, sed vian nombron. Mi bedaŭras. Mi povas senti vian koleron de kie ajn mi estas. Nur diru al la produktantoj ke al mi sufiĉas. Mi pensas ke ili komprenos, kvankam mi ne renkontis eĉ unu el ili. Diru al miaj ŝatantoj kiel mi sentas min. Mi volas ke ili sciu kial mi foriras. Mi ne kontis ĉi tiun ulon. Mi ne dirus al vi lian nomon, sed mi dirus ke li traktas min per amo kiun mi neniam sentis dum jaroj. Li diris al mi ke li konas lokon kie mi povas vivi vivon kun li. Mi unpakis miajn aĵojn. Kaj memoru, kio ajn, mi ankoraŭ amas vin. Vitinero. Mi estus panikiĝinta, se mi ne scius ĝuste kiu ŝia ulo estis, se mi ne scius ke li estis unu el la produktantoj. Se li ne montrus al mi kien li kondukus ŝin, se li ne dirus al mi kiom fortikaj estas la ĉenoj en lia kelo, se li ne antaŭvidus kiom da atento al mi ŝia kidnapo donus al mi, pro tio kion ŝi estos elteninta, tio igos ŝin pli dankema pro tio kion mi havas hejme. Ne maltrankviliĝu. Ŝi estos savita post almenaŭ 2 semajnoj. Tio dependas de kiom fama ŝia nova ekskluziva serio estos. Ĉu vi vidis Rubion? Mi demandis al mia edzo. Ŝi diris ke ŝi volis iri butikumi kun mi, sed mi ne trovas ŝin ie ajn. Ĉu vi serĉis ekstere? Li respondis. Lastan fojon ke mi vidis ŝin, ŝi sidis sur la doko apud la lageto. Mi suspiris. La nura fojo ke Rubio iris al la lageto estis kiam ŝi havis problemon kun knabo. Mi pensas ke mi parolu kun ŝi, mi diris. Rubio turnis sin kiam ŝi aŭdis miajn ŝuojn frapi trans la lignajn tabulojn de la doko. Ĉu vi bonfartas? Mi demandis, kiam mi vidis ŝiajn larbostriitajn vangojn. Mi bonas, Rubio respondis. Ĉu vi volas rakonti kio okazis? Knaboj aĉas, ŝi diris. Vi estu io pli specifa ol tio. Mi instigis, provante igi ŝin malfermi. Zako disiĝis kun mi, Rubio ekploris. Kial li faris tion? Mi demandis. Do mi prenis sidlokon apud ŝi. Mi pensis ke ĉio estis bona inter vi du. Floro konvinkis lin ke mi havis ion rilatan al la malapero de Riano. Ŝi snufis. Kaj ke, se li ne volis ke la sama okazo al li, li ĉesu vidi min. Riano estis la lasta koramiko de Rubio. Li malaperis antaŭ monatoj kaj neniu vidis lin de tiam. Kial ŝi dirus tion? Mi demandis, volante ricevi pli da informoj de ŝi. Ĉiuj scias ke mi estis la lasta homo kiu vidis Rianon antaŭ li malaperis, Rubio diris. Kaj estas nur tempo por ke ili eksciu kio okazis al li.
Neniu ekscios kion vi faris al Diano, mi insistis. Condice che vi restas alla raconto. Mi mettis mian bracon circa ŝiajn ŝultrojn. Ĉio estos bona, mi daŭrigis. Zako revenos, vi vidos. Ne, li ne revenos, Rubio respondis. Evidente li revenos, mi provis soni kiel eble plej findinda. Vi nur bezonas doni al li iom da tempo por ke li konstatu kiom malfeliĉa li estas en vi. Dume, vi bezonas havi ĝustan kapon. Faru neniom senpripense. Tro malfrue por tio. Ŝi montris al la akvo proksime de la doko. Ĉu serioze, Rubio? Mi diraĉis. Ĝuste sub la surfaco de la akvo mi povis vidi la senvivajn okulojn de Zako, rigardantajn min. Iru rakonti al via patro, kaj poste iru al via dormoĉambro, mi diris. Tio estos via puno por malbonkonduto. Mi tre ĝojas ke vi povis veni, mia frato kriis. Salmiĉo, mi diris. Longan tempon. Li venis por Brakumo, sed mi haltigis lin. Ganta manpremo sufiĉos. Mia frato invitis la familion por kradrostado, por feste forgesi alian amdisiĝon. Mi kutime provas eviti familiajn amasiĝojn, sed mia terapiisto sugestis ke mi donu al ĉi tiu ŝancon. Miĉio ŝajnis iom seniluzigita pro la deflankiĝo, precipe por ne vidi min dum tiom longe. Sed li komprenis. Mi neniam ŝatis esti tuŝita. Miaj kuzoj kaj onkloj sidis ĉirkaŭe trinkante bieron dum la onklinoj babilis kaj la infanoj ludis. Ĉio ĉi pro amdisiĝo. Bone ĉiuj, Miĉio ekparolis. Hamburgeroj estos pretaj en kelkaj minutoj. Li poste forkuris por distri sin, lasante min sola por trakti kreskantan amason de niaj bruaj parencoj. Mi ridis kaj ridetis kaj iris kune, terne fandiĝante, dum mi respondis la samajn demandojn denove kaj denove. Ne, mi ankoraŭ ne edziĝis. Ne, mi ankoraŭ loĝas en loĝejo. Jes, mi preferas longajn manikojn. Ne, mi ne malvarmumas. Dum mi rigardis Miĉon paroli kaj ridi kun la aliaj, mi rememoris kial mi restis for. De kiam mi estis infano, mi ekhavis bildojn, vidojn, ĉiufoje kiam mi tuŝis ies haŭton. Iliaj memoroj, kelkaj bonaj, kelkaj malbonaj. Mi pensis ke mi freneziĝos. Miaj gepatroj konservis tion sekreta. Ili hontiĝis pro la abomenaĵo. Sed ne Miĉo. Dum mi estis ĉiam kvieta, li estis impertinenta. Dum mi portu gantojn nur por forlasi hejmon, li estis sendependa kaj memstara. Mi neniam havis bonŝancon kun knabinoj, sed li ŝajnis esti kun iu nova ĉiusemajne. Li ne havis sekretojn, iun honton. Li estis nur perfekta. Bone ĉiuj, Miĉio kriis de la rostilo. Manĝaĵo preta! Unu post la alia, niaj parencoj komencis manĝegi niajn hamburgerojn, ridetante, ridante. Dum mi faris la mian, mi nevole aŭdis interparolon de Miĉio kun unu el niaj kuzoj. Do, kio okazis al via eksulo? Mi pensis ke ŝi estos ĉi tie hodiaŭ. Ne funkciis. Miĉio suspiris antaŭ ol li mordis vaporantan hamburgeron. Sed ni ankoraŭ estas en kontakto. Mi malamis kiel li igis esti normala tiel facile. Mi mordis mian hamburgeron kun malestimo, preta ke ĉi tio finiĝos. Jen kiam mi vidis tion. Knabinon, la tipon de mia frato, poste alian. Ili estis teruritaj, forkurante de io. Mi sentis malglatajn manojn ĉirkaŭ multaj koloj, fantoman tranĉilon en dekduo da ripoj kaj ĉiufoje
Antau la memoro forvelgis la visagion de mia frato, flossantan supercape. Dum la resto de la familio gioie daurigis la mangiadon, mi penu ne vomi. Mi rigardis al la perfecta frato con petegai oculoi, pregiante che estu iu alia clarigo. Hei, micio, onclo Georgo demandis, kia viando estas citio de nove? Micio ridetis, rigardante recte al mi. Ah, nu, gi estas mixajo.